Y estamos de vuelta con DROPSY. Yo soy su host, Rose Random Time. I hope you have a nice ride here because the audience is very important and I have to make this dog dig the shit out of that sand. It's going to take a while. So, hicimos progreso. What is that? Hicimos progreso de lo que es ir a la quest del pajarito, ir con su madre o que lo alimenten, I don't even know. Y abrimos la puerta que es la reja hacia lo fuerte, Tingy. Una vez haciendo eso, llegamos aquí, hay muchos esqueletos, it's creepy, why even? This is going to scare Dropsy a lot. Grab that. Okay, and grab that. And that's it. Nothing else here. Puros mineros muertos. What is this? Okay. ¿Algo más que puedo agarrar por acá? This. No. Oh my god, why even? Are you okay? Okay, yes, we will do that for you. I'm sorry about your loss. Really, I didn't expect that to happen. I'm sorry, but can you get me that for me, please? What? Wait, Thank you. I'm sorry. En serio, like, I didn't expect that to happen. Ok, vamos al cementerio, really. Oh my god. Wow. Wow, sis. Oh my god. I'm really astonished. ¿Dónde era el cementerio? ¿Es en serio? Wow, Dropsy is metal. Wow. Okay. Espero que no sea copyrighted porque si no, oh my god, it's going to be so bad. Wait, I have to say something. I'm sorry. Please bear with me. Let me put this here. Can't do anything here. Okay, bye. I'm sorry. Okay, let's go. Vamos al cementerio. I'm sorry to hear that. Wow. Eso, bueno, aunque sea algo pequeño, it was a great impact for me. ¿Dónde está el cementerio? I forgot. Ah, esa está. Me puedo equivocado. Está por aquí. Oh my god, está bien cool. Esas melodías están bien curadas. I like it. I love you too. Thanks, Dropsy. Wait, y creo que podemos dejar un dos aquí, ¿no? ¿No? No,
que es para más siguiente. Ahora... Bueno, no puedo ir de aquí, así que tengo que salirme. But where was I going to go? Y aquí. Pero se puede hacer en el día. Shit. Creo que se parece a Escape the Fate. Maybe it's just me. Okay, I'm here. Sorry for the latency. ¿Mis amigos? What? Are you serious? Where are you going? What? Oh. Oh, what? Okay, what? Lel. Ok, ya esa persona puede estar donde se va. Ok, más o menos, maybe. Oh god. Oh, ok. But, ok. Cayó en un carro. Oh my god. Don't worry, voy por el. What? Why? Why even? How did all this happen? Por acá. Fue por acá, sí. Yeah. Yeah. Oh my god. I have to go there. Oh. Son dos. Tengo que subir una y subir otra. Uh, uh, more thinking, right? More thinking. Ok, entonces va aquí entonces. Por eso, like, put that there. Oh my god. Oh my god. Por aquí. Nope. Well, so where do I go now? Oh, okay, ya sé, creo que dónde fue. My bad, I think, what? Okay. Okay. Ya me acuerdo de los perros que vi, a lo mejor es allá. Maybe. Let's see. Let's go, please. Let's go. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast. Yeah, I know.
Ah, algo que después le pueda decir hueso. Toma, toma un hueso. Ah, fine. ¿Quiere al pollo? But I can bring the pollo for you. Okay. Ah, okay. Maybe la rueda. Rup. Te abrazo. Sí. Rup. Bye. Wait. Puse por ti, ¿no? Ah, todavía no he pescado nada. Jejeje. Y creo que aquí es cuando ya... No, tengo que salir del bosque. Ok, una vez fuera del bosque, puedo ir para acá. Toma. Yeah. ¿Puedes ayudar que tengo mi carro? Okay, I'll do it, maybe. I think we can. I did it. Gracias por la ayuda, Dropsy. Hog. Yeah. Now can I pass? ¿Que ahora lo puedo usar o...? Like, can I pass now? No, looks like I can pass. Okay, this wasn't... Oh god. What do I do now? What do I do now? Wait. Oh. Hey, llego aquí. Maybe? A ver. Maybe tú traes algo por mí. No? Then what even? Léeme la foto. Something here? Oh, wait, what's that? No, veo algo ahí de papel. ¿Qué tal? ¿Qué dice? Inserta y baja. Ok. Ah, dorada entonces de... Desatúrala. Well, I don't know que... Bueno, yo creo que hasta aquí lo voy a dejar porque este juego juega mucho conmigo. Oh, wait. Ok.
no sé qué haré con eso, but algo se me va a ocurrir, right? ¿Righto? Uh, well, I don't even know. Wait, ¿será que el tipo me puede ayudar entonces? Él tiene otra cosa ahí. Ay, ya me acordé. Creo que sí tiene otra cosa. ¿Dónde está? Está aquí. Sí, mira, hay otra cosa ahí. Can I have that? Can I have... I need that. No. Ah, ok. Yep. Thank you. Falta power. Ahora sí ya puede por allá. Oh, I'm a genius! ¿Qué es este genio? Oh, it makes my body feel good. El policía estaba aquí, ¿ya se fue? Ok, ya se fue. Ok. No think. Well, no puedo ir así. Es otra cosa de esas, pero where. Bueno, yo creo que hasta aquí le voy a dejar. Oh, hay mucho pensamiento y mucho recordar. Hey, what? ¿Es algo? Ya de nada, no. Wait. Si está aquí significa que ya arriba está libre. Bye. God damn it, ¿cómo estás aquí y allá y what? Tal vez aparece por cada lado que voy. No, son lugares distintos. Ok, then. Pensé que eso fue suerte. Bueno, voy a echarnos un sueñito y voy a parar. A ver, ¿qué sueño os espera hoy? More creepy stuff apparently. Este no está gritando. Wey. Oh, these things es cierto. Oh, los recuerdos. What is that? Oh my god. Oh my god. Oh my god, these things. This is scary, guys. Spooky, scary. And that thing never stops being scary. Very well then. Entonces lo que se le dejó ha sido DROPSY, el juego indie más bonito que he visto hace mucho tiempo. Y me gusta. Nos vemos a la próxima transmisión. Ha sido Bruce de Random Time. And I hope I'll see you next time. See ya.